Типа пикник бусажа ерэбэ. Нёдондо энэ хэмжээ ябуулга хотымнай ажаһуугшад, айлшадта ехэ һайшаагдажа, эмхидхэлшэд энээниие заншалта болгохо гэжэ шиидэһэн байна. Мүнөө эдэмнай юугээр һонирхуулхам бэ гэжэ харая. За, мүнөө юундэ энэ хэмжээ ябуулгада ерэбэбта? Үшөө гоё мастер-классууд бии. Бидэ эндэ үхибүүдээрээ дуу дуулаабди. Этнокультурный центр «Номин» гээд при представительстве Республики Бурятия мандуудые эндэ выступалхымнай уряа. Тээ, энэ ном юумэ хуу, бэшэг юумэ хуу хараха ерээбди. 84 онһоо 1999 он болотор эндэ хүдэлөө һэм би тээ. Мүнөө иимэ юу дуулаад, ябажа ябаһан аад лэ ороод гараха байна, хараад гараха байна, хайшаа болохоб гэжэ. Зоной каникулаар минии внук намтай байдаг юм целый үдэр. Тэгээд я его стараюсь болохо юумэндэл ябуулха, юумэ харуулха, заинтересовать чем-то. Ехэл хүбүүн, зээ хүбүүндэл, энээнэл түлөө ерээб. Би тээ энээхэн республиканска типографиин газаа энэ гэр соо байдагби. Тиимэ үглөөнһөө 7 часаа унтажа байхадамни үзэлэй шангаар хүгжэм наадаад, юун болоно гээшэб гээд, обедынгаа үдэрэй хоол эдеэлээд, мүнөө доошоо буухадамни иимэ гоё юумэн боложо байна. Газаамнай ерээд, хонходоод болотой даа, тук, тук, тук гэхэдэнь ороод лэ ерээб даа. Тиигээд мүнөө гээд ябаад хараад үзэхэдэтнай эгээ һонирхолтой юумэниинь юун байна гээшэб? Газет хэдэг тэрэ цехнь һонирхолтой байна. Экскурсида ябахадаарнь ехэ һонирхолтой байгаа. Би даже мэдэхэгүй байгааб, что иимэ ажал хүн ябуулдаг юм байна гээд. Тэгээд, ну, энээгүүр байһан мастер-класс юумэнүүдые харааб, минии хүбүүниие тоже эндэ тэндэ яагаад үзыш тээ гээд харуулааб. И тэгээд, самое главное, чтоб его заинтересовать, что у нас есть вот такая типография. Энэ типографи соо зосоонь ороод харахада, ехэ һонин байна. Хайшан гээд тэрэ хуу печаталхын хуу харуулжа байна. Хайшан гээд тэрэ обрезка юумэ хэнэ, ехэ үхибүүд һонирхолтойгоор хараа, бишье харааб, ехэ һонин байна. Энэ худалдаа наймаан, энэ харыт, Алигнай ямар гоё юумэнүүдые бэлдээд, иигээд иимэ гоё юумэнүүдые худалдажа байна гээшэб. Энээхэн юумэндэнь гараараа хэһэн юумыень гээд хараад, гараараа гээд гартаа бариад, бэедээ үмдөөд ябахада ямар гоё гээшэб.